Myth. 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 Umferð. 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 Fátækur. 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 Ýta. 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 Senda. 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 Ganga. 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 Skrifa. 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 Lána. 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 Sokkar. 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 Borða. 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 Með. Með. Umferð. Umferð. Fátækur. Fátækur. Ýta. Ýta. Senda. Senda. Ganga. Ganga. Skrifa. Skrifa. Lána. Lána. Sokkar. Sokkar. Borða. Borða. Keira. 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 Svín. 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 Slæmt. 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 Skjaldbaka. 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 Skjaldbaka.
Koma. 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 Brjálaður. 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 Á. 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 Litur. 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 Gleði. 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 Mikið. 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 Keira. Keira. Svín. Svín. Slæmt. Slæmt. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Koma. Koma. Brjálaður. Brjálaður. Á. Á. Litur. Litur. Gleði. Gleði. Mikið. Mikið. Sætur. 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 Íkring. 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 Kanína. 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 Máltíð. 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 Falla. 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 Nú. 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 Veiði. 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 Buxur. Buxur. Buxur.
Buxur. Ömmu. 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 Era. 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 Sætur. Sætur. Í kring. Í kring. Kanína. Kanína. Máltíð. Máltíð. Falla. Falla. Nú. Nú. Veiði. Veiði. Buxur. Buxur. Ömmu. Ömmu. Era. Era. Veður. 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 Benda. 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 Grætt. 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 Frente. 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 Canary. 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 Telja. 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 Lím. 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 Gult. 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 Dýragarðinum. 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 Bitur. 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 Veður. Veður. Benda. Benda. Grætt. Grætt.
Frente. Frente. Canary. Canary. Telia. Telia. Lim. Lim. Gult. Gult. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Bitur. Bitur. Hata. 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 Skáldsaga. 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 Ert. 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 Sterkur. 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 Syngja. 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 Baka. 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 Blæs. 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 Garður. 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 Veikur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hata. Hata. Skáldsaga. Skáldsaga. Ert. Ert. Sterkur. Sterkur. Syngja. Syngja. Baka. Baka. Blæs. Blæs. Garður. Garður. Veikur. Veikur. Fara framhjá. Fara framhjá. Bein.
Bein. Bein. Bein. Froskur. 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 Dalur. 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 Lifa. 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 Grípa. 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 Blóð. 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 Stort. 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 Rakvél. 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 Stigi. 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 Íþróttir. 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 Bein. Bein. Froskur. Froskur. Dalur. Dalur. Lifa. Lifa. Grípa. Grípa. Blóð. Blóð. Stórt. Stórt. Rakvél. Rakvél. Stigi. Stigi. Íþróttir. Íþróttir. Skera. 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 Tvöl. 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 Mjólk. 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 Selja. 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 Selja.
Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Illa. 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 Skæri. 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 Sína. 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 Fiðrildi. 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 Skera. Skera. Tvöl. Tvöl. Mjólk. Mjólk. Selja. Selja. Dýr. Dýr. Líta út. Líta út. Illa. Illa. Skæri. Skæri. Sína. Sína. Fiðrildi. Fiðrildi. Hava. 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 Elta. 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 Nota. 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 Pedia. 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 Sulta. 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 Nýf. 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 Fótur. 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 Stígvél. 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 Vaxa. Vaxa. Vaxa.
Vaksa. Finna. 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 Hava. Hava. Elda. Elda. Nota. Nota. Biðja. Biðja. Sulta. Sulta. Hníf. Hníf. Fótur. Fótur. Stígvél. Stígvél. Vaxa. Vaxa. Finna. Finna. Ungfrú. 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 Leyndarmál. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Í. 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 Stolt. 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 Grár. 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 Villtur. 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 Sonur. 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 Gafall. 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 Hæð. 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 Ungfrú. Ungfrú. Leyndarmál. Leyndarmál. Aftur á bak. Aftur á bak. Í. Í. Stolt. Stolt.
Grár. Grár. Villtur. Villtur. Sonur. Sonur. Gafall. Gafall. Hæð. Hæð. Blár. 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 Saman. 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 Hár. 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 Stól. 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 Stutt. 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 Par. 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 Kalt. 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 Hattur. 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 Foreldrar. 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 Skrifborð. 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 Blár. Blár. Saman. Saman. Hár. Hár. Stól. Stól. Stutt. Stutt. Par. Par. Kalt. Kalt. Hattur. Hattur. Foreldrar. Foreldrar. Skrifborð. Skrifborð. Hægur. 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 Teningar.
Teningar. Teningar. Teningar. Lof. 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 Fótbolta. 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 Pólu. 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 Fara. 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 Standa. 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 Franka. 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 Flugdreka. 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 Takk. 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 Hægur. Hægur. Teningar. Teningar. Lof. Lof. Fótbolta. Fótbolta. Pólu. Pólu. Fara. Fara. Standa. Standa. Frænka. Frænka. Flugdreka. Flugdreka. Takk. Takk. Refur. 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 Brauð. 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 Turn. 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 Clienter. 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 Breyting. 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 Breyting.
Svínakjöt. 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 Vinnur. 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 Fein. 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 Nomme. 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 Svarað. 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 Refur. Refur. Brauð. Brauð. Turn. Turn. Klientur. Klientur. Breyting. Breyting. Svínakjöt. Svínakjöt. Vinnur. Vinnur. Fein. Fein. Nomme. Nomme. Svarað. Svarað. Gamall. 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 Spyrja. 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 Ljúa. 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 Mjög. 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 Fylla. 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 Dyrnar. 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 Krít. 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 Elskan. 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 Hlaupa. Hlaupa. Hlaupa.
Hlaupa. Epli. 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 Gamall. Gamall. Spyrja. Spyrja. Ljúga. Ljúga. Mjög. Mjög. Fylla. Fylla. Dyrnar. Dyrnar. Krít. Krít. Elskan. Elskan. Hlaupa. Hlaupa. Epli. Epli. Heimsækja. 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 Taka. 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 Skófur. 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 Velja. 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 Áður. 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 Vörður. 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 Sigur. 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 Strokleður. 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 Snúa. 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 Yfirmaður. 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 Heimsækja. Heimsækja. Taka. Taka. Skófur. Skófur. Velja. Velja. Áður. Áður.
Vörður. Vörður. Sigur. Sigur. Strokleður. Strokleður. Snúa. Snúa. Yfirmaður. Yfirmaður. Langt. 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 Fyrirgefðu. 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 Vöðva. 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 Setja. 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 Kenna. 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 Póstur. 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 Lítill. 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 Hlátur. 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 Teikna. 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 Þörf. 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 Langt. Langt. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Vöðva. Vöðva. Setja. Setja. Kenna. Kenna. Póstur. Póstur. Lítill. Lítill. Hlátur. Hlátur. Teikna. Teikna. Þörf. Þörf. Segðu. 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 Njóta.
Njóta. Njóta. Njóta. Sofa. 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 Hringja. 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 Yfir. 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 Hætt. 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 Vatn. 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 Leon. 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 Mother. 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 Sögðu. Sögðu. Njóta. Njóta. Sofa. Sofa. Hringja. Hringja. Yfir. Yfir. Hætt. Hætt. Vatn. Vatn. Ljón. Ljón. Móðir. Móðir. Gegn. Gegn. Hrópa. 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 Eldrús. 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 Pinta. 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 Minni. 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 Fingur. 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 Fingur.
Köttur. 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 Sitja. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Fylgja. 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 Snákur. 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 Hrópa. Hrópa. Eldhús. Eldhús. Binda. Binda. Minni. Minni. Fingur. Fingur. Köttur. Köttur. Sitja. Sitja. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Fylgja. Fylgja. Snákur. Snákur. Áhyggjur. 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 Dýrst. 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 Örlög. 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 Auðvelt. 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 Fíl. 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 Fjölskylda. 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 Kýr. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Segja. Segja. Segja.
Segja. Fá. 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 Áhyggjur. Áhyggjur. Dýrst. Dýrst. Örlög. Örlög. Auðvelt. Auðvelt. Fíl. Fíl. Fjölskylda. Fjölskylda. Kýr. Kýr. Horfa á. Horfa á. Segja. Segja. Fá. Fá. Etja. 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 Hlusta. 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 Blása. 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 Nautakjöt. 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 Klára. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Blakk. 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 Neðst. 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 Aftur. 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 Geitur. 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 Etja. Etja. Hlusta. Hlusta. Blása. Blása. Nautakjöt. Nautakjöt. Klára. Klára.
Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Blakk. Blakk. Neðst. Neðst. Aftur. Aftur. Geitur. Geitur. Frábært. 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 Skál. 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 Tannlæknir. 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 Þans. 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 Skref. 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 Hringur. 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 Sapna. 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 Möir. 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 Starf. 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 Grænmeti. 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 Frábært. Frábært. Skál. Skál. Tannlæknir. Tannlæknir. Þans. Þans. Skref. Skref. Hringur. Hringur. Safna. Safna. Möir. Möir. Starf. Starf. Grænmeti. Grænmeti. Hestur. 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 Nef.
Nef. Nef. Nef. Óhreint. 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 Fljótur. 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 Ótti. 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 Skirtu. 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 Bæði. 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 Örn. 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 Klæðast. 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 Gott. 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 Hestur. Hestur. Nef. Nef. Óhreint. Óhreint. Fljótur. Fljótur. Ótti. Ótti. Skirtu. Skirtu. Bæði. Bæði. Örn. Örn. Klæðast. Klæðast. Gott. Gott. Ást. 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 Háls. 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 Reykur. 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 Draumur. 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 Kjúklingur. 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 Kjúklingur.
Höfðingja. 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 Þykkt. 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 Brútt. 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 Blautur. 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 Sykur. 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 Ást. Ást. Háls. Háls. Reykur. Reykur. Draumur. Draumur. Kjúklingur. Kjúklingur. Höfðingja. Höfðingja. Þykkt. Þykkt. Brútt. Brútt. Blautur. Blautur. Sykur. Sykur. Stóraðir. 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 Þunnt. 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 Kvöldmatur. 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 Faðir. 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 Hugsa. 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 Eftir. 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 Próf. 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 Mark. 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 Öxl. Öxl. Öxl.
Öxl. Einsog. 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 Stóraðir. Stóraðir. Þunnt. Þunnt. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Faðir. Faðir. Hugsa. Hugsa. Eftir. Eftir. Próf. Próf. Mark. Mark. Öxl. Öxl. Einsog. Einsog. Hreinsa. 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 Brjóta. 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 Bursta. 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 Taska. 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 Fluga. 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 Bros. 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 Synda. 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 Þurrt. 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 Skilja. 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 Hugrakkur. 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 Hreinsa. Hreinsa. Brjóta. Brjóta. Bursta. Bursta. Taska. Taska. Fluga. Fluga.
Brosh. Brosh. Synda. Synda. Þurrt. Þurrt. Skilja. Skilja. Hugrakkur. Hugrakkur. Stöðva. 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 Svangur. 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 Hundur. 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 Jakka. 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 Læsa. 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 Atkvæði. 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 Áætlun. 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 Lexía. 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 Tvo. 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 Ein. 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 Stöðva. Stöðva. Svangur. Svangur. Hundur. Hundur. Jakka. Jakka. Læsa. Læsa. Atkvæði. Atkvæði. Áætlun. Áætlun. Lexía. Lexía. Þvo. Þvo. Ein. Ein. Sprengju. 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 Klukka.
Klukka. Klukka. Klukka. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Draga. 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 Falleg. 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 Skilaboð. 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 Maga. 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 Minnisbók. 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 Út. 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 Hreint. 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 Sprengju. Sprengju. Klukka. Klukka. Á bak við. Á bak við. Draga. Draga. Falleg. Falleg. Skilaboð. Skilaboð. Maga. Maga. Minnisbók. Minnisbók. Út. Út. Hreint. Hreint. Hrískrjón. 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 Pils. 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 Brjósti. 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 Fjarverandi. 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 Gera. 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 Gera.
Hönd. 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 Stór. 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 Hlé. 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 Athuga. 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 Mála. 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 Hrísgrjón. Hrísgrjón. Pils. Pils. Brjósti. Brjósti. Fjarverandi. Fjarverandi. Gera. Gera. Hönd. Hönd. Stór. Stór. Hlé. Hlé. Athuga. Athuga. Mála. Mála. Kennslustofunni. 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 Kvenkyns. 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 Ljótt. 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 Trepa. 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 Reina. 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 Læra. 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 Rannsók. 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 Lifandi. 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 Mús. Mús. Mús.
Mús. Fangelsi. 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 Kennslustofunni. Kennslustofunni. Kvenkyns. Kvenkyns. Ljótt. Ljótt. Drepa. Drepa. Reyna. Reyna. Læra. Læra. Rannsók. Rannsók. Lifandi. Lifandi. Mús. Mús. Fangelsi. Fangelsi. Ódýr. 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 Bera. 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 Tönn. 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 Reiðhjól. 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 Drykkur. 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 Deyja. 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 Skór. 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 Svartur. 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 Stjóri. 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 Fullur. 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 Ódýr. Ódýr. Bera. Bera. Tönn. Tönn. Reiðhjól. Reiðhjól. Drykkur. Drykkur.
Deia. Deia. Skór. Skór. Svartur. Svartur. Stjóri. Stjóri. Fullur. Fullur. Halda. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Brú. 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 Fast. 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 Flytja. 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 Andlit. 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 Tilstaðar. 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 Tala. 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 Læknir. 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 Matur. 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 Halda. Halda. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Brú. Brú. Fest. Fest. Flytja. Flytja. Andlit. Andlit. Tilstaðar. Tilstaðar. Tala. Tala. Læknir. Læknir. Matur. Matur. Armur. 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 Olboa.
Olboa. Olboa. Olboa. Ferðast. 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 Manna. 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 Þumalfingur. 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 Hádegismatur. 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 Bjóða. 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 Kaupa. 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 Pito. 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 Armor. Armor. Olboa. Olboa. Ferðast. Ferðast. Manna. Manna. Veit. Veit. Þumalfingur. Þumalfingur. Hádegismatur. Hádegismatur. Bjóða. Bjóða. Kaupa. Kaupa. Bítu. Bítu. Rétt. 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 Pennaveski. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Líkami. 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 Mynd. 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 Mynd.
Lesa. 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 Dapur. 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 Niður. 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 Pipar. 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 Höggva. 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 Rétt. Rétt. Pennaveski. Pennaveski. Reiðufé. Reiðufé. Líkami. Líkami. Mynd. Mynd. Lesa. Lesa. Dapur. Dapur. Niður. Niður. Pipar. Pipar. Höggva. Höggva. Von. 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 Föt. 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 Höfrungur. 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 Fjólublátt. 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 Hjálp. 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 Hús. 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 Kaldur. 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 Fiskur. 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 Gelta. Gelta. Gelta.
Gelta. Steikja. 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 Von. Von. Föt. Föt. Höfrungur. Höfrungur. Fjólublátt. Fjólublátt. Hjálp. Hjálp. Húð. Húð. Kaldur. Kaldur. Fiskur. Fiskur. Gelta. Gelta. Steikja. Steikja. Nemandi. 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 Reiður. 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 Dóttir. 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 Giftast. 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 Gefa. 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 Leika. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Þyrstur. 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 Mynd. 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 Auga. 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 Nemandi. Nemandi. Reiður. Reiður. Dóttir. Dóttir. Giftast. Giftast. Gefa. Gefa.
Leika. Leika. Skipta um. Skipta um. Fyrstur. Fyrstur. Mynd. Mynd. Auga. Auga. Hoppa. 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 Björn. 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 Skýjað. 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 Tá. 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 Munni. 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 Borga. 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 Hratt. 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 Lögreglumaður. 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 Sjá. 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 Morgunmat. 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 Hoppa. Hoppa. Björn. Björn. Skýjað. Skýjað. Tá. Tá. Munni. Munni. Borga. Borga. Hratt. Hratt. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Sjá. Sjá. Morgunmat. Morgunmat. Diskur. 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 Stemma.
Stemma. Stemma. Stemma. Bók. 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 Para. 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 Ant. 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 Verksmiðju. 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 Afsökun. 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 Ungur. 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 Vilt. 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 Diskur. Diskur. Stemma. Stemma. Bók. Bók. Para. Para. Önd. Önd. Verksmiðju. Verksmiðju. Afsökun. Afsökun. Ungur. Ungur. Vilt. Vilt. Gráta. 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 Lágt. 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 Strönd. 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 Erfitt. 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 Samloka. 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 Samloka.
Kvilt. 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 Glom. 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 Chova. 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 Sur. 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 Kartepli. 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 Krauta. Krauta. Lacht. Lacht. Strand. Strand. Erfitt. Erfitt. Samloka. Samloka. Kvilt. Kvilt. Glom. Glom. Chova. Chova. Súr. Súr. Kartepli. Kartepli.